5 munud ar 20 o'r gêm wedi chwarae. Digon tawel, digon hafal ar ddechrau'r gêm hon. Griffiths yn ei gosod i Hudson. Joel Edwards yw'r amddiffynwr. Hudson yn cael ei groesiad i mewn. Mae'n gwiro ac oedd angen arbediad gan Will Fuller. Summerfield ac ymerodd y tafliad gwreiddiol oedd hwnnw dwi'n credu. Rhys i mewn at Miles Davies ar ras. Lam. Ôl a Henffordd. Davies y croesiad yn uchel. Y golwr yn dod amdani ni methu hi. Mae'r bel yn o'n rhydd. Elliot Evans! A bel yn cael ei gwiro heibio'r postyn. Y golwr yn dod amdani yn ei methu hi. A smona llwyr wedyn. Met yn gwneud popeth o'n sgorio. Rhys felly ar gig gornel. Emlyn Lewis yw'r targed. Mae'n cael ei gwiro'n uchel. Will Evans i fyny amdani! A mae Met Caerdydd ar y blaen wedi 38 o funudau. Y golwr yn hir neb. Lewis ar peniad yn ôl. Penybont yn methu a delio hi. A Will Evans yn gry i benio i'r rhwyd. Elliot Evans ar gic. Dwi ddim yn glir o'r postyn cyntaf. Miles Davies yn ôl i mewn. Emlyn Lewis ar flic. A Wilson ar cyffyrddiad yn rhoi'r bel ar y trawst. Dau o fechgyn Sir Aberteifi yn cyfuno. Davies a Lewis. Wood yn edrych am y bas letraws. Cyrraedd Emlyn Lewis ei gyffyrddiad e'n fler. Patton a'i hennillodd i nôl. Griffiths nawr. Griffiths ar y troed dde. Will Fuller yn arbed. Yn gadael y bel i fynd ond yn ei hadferi. Calonau Met Caerdydd yn ei gyddfem eiliad. Lam i Baker, taclus. Evans yn gofyn amdani, heibio un. Evans yn ffigio eto. Elliot Evans yn ei gosod i Davies. Arbediad gan Wilson. A'r ail ergyd yn fflachio o flaen ceg y gol. Mynydd o dafliad gan Lewis a chyffyrddiad hyfryd Miles Davies i Jordan Lam. Elliot Evans nawr. Y bel yn taro llaw Summerfield. Y dyfarnwr Richard Harrington yn dynodi cic o'r sbotyn. Dyw chwaraewyr a Maenc Penybont ddim yn hapus o gwbl gyda'r penderfyniad. Rhys yn erbyn Wilson a'r bel yn cropian o dan Rhys Wilson yn y gol. Oedd honna mor agos i gael ei harbed. Owen ar gig gornel i'r tîm catre. Y peniad yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Yr ergyd yn taro cefn yr amddiffynwr. Wel, Penybont mor anlwcus. Wotodd ar peniad. Mae'r gêm yma yn mestyn wrth i Penybont edrych am gol i ddod yn ôl i mewn i'r gêm. Ond Met da'r meddiant nawr. Jordan Lam, Miles Davies yn llamu ymlaen o ganol cae. Miles Davies! O, nach i gol o safon, gan chwaraewr o safon. Mae wedi cael gêm dda, mae wedi cyffwrdd bob modfedd o'r cae hwn. Dwi'n meddwl mae Dion Phillips oedd i fod i dderbyn y bas, ond Miles Davies yn cymryd y gol yn hyfryd. Hudson. Arian byw y chwaraewr. Curo Thomas. Ac yn curo Woolridge hefyd. Hudson. Lewis yn clirio. Mae'r bell a Wood. Y bel yn taro llaw Rhys. Do wir. Cic o'r smotin i Penybont. Dim ond munud o'r 90 sy'n weddill. Cic o'r smotin i'r tîm cartre. Borelli yn ei chymryd i'r wrthos hon. A Borelli yn rhwydo. Gol gysur fyddi. Ond Borelli'n sgorio i'w bedwerydd clwb gwahanol yn yr uwch gyngrair. Flic yn sela i Hudson. Thomas sydd ar ei gefn. O, a Hudson a Thomas yn dal i fynd ar ôl yr bel i gadael nhw. I pennu nhw at ei gilydd. Hudson yn ohoni bod Thomas wedi rhoi i ben i mewn. O, anodd daglen erbyn hynny. Y paliw fydd y Caerdydd. Melyn yn unig i Thomas. A Melyn hefyd i Hudson yn y dangos. Wel, dwi'n yn siŵr yn y penderfyniad yna.
Christian Edwards, 4 points from the opening 2 away games. You must be very happy. Yeah, absolutely. You know, the 2 teams that we've come to in the 2 opening games of the season have great momentum. Connor's key momentum from Europe and Penybont momentum from last year. They've come up, they're buoyant, they've added some real quality, and you know, Reece is doing a very good job with them, so we always knew it was going to be a hard task. Last Friday when they played Barry, the conditions was a bit of a leveller, so we knew tonight was going to be a very hard game, and very pleased that we've come out with the 3 points. I thought Met probably deserved to win. First half they were clearly the better side, I thought, and then second half I thought we probably edged the second half. Asked a lot of questions of them, although they were still a threat on the break, and the biggest thing for us is that we were 1-0 down. We said stay in the game 1-0 down and we'll get chances, but just don't concede a second. And then for me it wasn't a penalty. So I haven't seen it again. I don't want to start saying awful and all that kind of stuff. But from where I was, it looked a very difficult pen to give. So, and then that's killed the game then. Nes i rili joio'r gêm heno. Fi'n credu wnaethon ni gyd war yn dda iawn. Nath Penybont yn galed i ni, yn enwedig yn yr ail hanner. Ond na, I cael y 3 pwynt a gol bach oedd yn wych. I think we're going to be fine if we keep playing the way we did tonight. I think, in my opinion, Cardiff Met will probably finish in the top 3.